Ҫамрӑксене ҫара илес тапхӑр пырать. Чӑваш Енрен пин ытла ҫамрӑк ҫӗршыва хӳтӗлеме каймалла. Ҫакӑн пирки тата ытти ыйту тавра калаҫрӗҫ паян республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче. Ҫак уйӑхран пуҫласа Раҫҫейре каччӑсем салтак атти тӑхӑнаҫҫӗ. Раштавӑн 31-мӗшӗччен республикӑра 1330 ҫамрӑк хӗсмете каймалла. Каччӑсене ӑсатса савнийӗсем сӑмса тутри вӗл-вӗл вӗҫтерме тытӑннӑ ӗнтӗ. Раҫҫейӗн хӑш-пӑшаллӑ ҫарӗсене 1190 ача, Наци гвардийӗн ҫарне 130 каччӑ тухса кайӗ. Тата тепӗр вунӑ яш ҫӗршыв президенчӗн полкне лекмелле. Ҫара каяс ыйтӑва паян республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ канашлура та сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре салтака юрӑхлӑ, ҫирӗп сывлӑхлисен йышӗ ҫулсерен ӳснине палӑртрӗҫ. Ултӑ ҫул каялла ҫак кӑтарту 70 процентпа танлашнӑ пулсан, пӗлтӗр 76 процента ҫитнӗ. Хӗсмете каяссинчен пӑрӑнса ҫӳрекенсем те чаксах пыраҫҫӗ. Кунта, паллах, ачасене ҫарпа патриот ӗҫӗсене шкултанах хӑнӑхтарни витӗм кӳрет. Ку енӗпе республикӑра ҫулсерен 500 ытла мероприяти йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫур ӗмӗр ытла Зарница тата Орленок ҫарпа спорт вӑййисене пӗр сиктерми ирттереҫҫӗ. Кадет юхӑмӗ вӑй илсе пырать. 2020-мӗш ҫул тӗлне ҫара кайма ят тухнисен 79 проценчӗнчен кая мар ҫирӗп сывлӑхлӑ пулмалла. Ҫакнашкал тӗллев лартнӑ республикӑра. Мускавра иртнӗ ылтӑн кӗркунне курава та пӗтӗмлетрӗҫ паянхи ларура. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви йӗркеленӗ уява 49 регионтан тата чикӗ леш енчи 14 ҫӗршывран хутшӑнчӗҫ. Пирӗн тӑрӑхран 41 хуҫалӑх куравра хӑйӗн таварӗпе паллаштарчӗ. Етӗрнери сӗт-ҫу пӗрлешӗвӗ, Вӑрнарти тата Шупашкарти аш-какай комбиначӗсем, Юрма агрохолдинг, Чӑваш ҫӑкӑр продукчӗ, фермер хуҫалӑхӗсем тата ытти пӗрлешӳ 20-мӗш куравра 73 номинацире хӑйне кӑтартрӗ. Тӑватӑ куна пынӑ куравран ентешсем 63 медальпе таврӑнчӗҫ. Вӗсенчен 48-шӗ ылтӑн пулнине те палӑртса хӑвармалла. Куравра икӗ пысӑк килӗшӳ тунӑ. Уралхим корпораципе республикӑна йӳнӗ хакпа им-ҫам кӳрсе килесси пирки Мускаври 41-мӗш чукун ҫул завочӗпе хӑмла типӗтекен комплекссем тӑвасси ҫинчен. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.